paneb loo. Anu Mölle. Meie loo. Ja teine on kõigistava. Aiva Vaja. Jõen Tavla. Laura Kaili. Marissa Kogolova. Natasha Rodrigo. Ja peatreener Mari Kalmer, kes oli ja täna veel palama kogu vangia. Aitäh kõik, kes täna on käe kõik valik. Kontser oli tore, haritusi tegema, et on kõik nii läbi ka kasu vanemad, kes kõik on lastakabi kõikule ja arusidiga. Nii et häid jõudu!